Арра мап ацәызкыз уи дхаҵам. Арра иунаҭо аӷәӷәареи агәаӷьреи ахдырреи аҽаџьара арҳара уадаҩуп. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ԥышәа бзиак иаҩызоуп, дышқәыԥшу даӡрыжәуеит. Зыԥсадгьыл, зыжәлар бзиа избо, схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ахаангьы дацәхьаҵуам ахаҵа иуалԥшьа анагӡара. Убас зыԥхьаӡо иоуп Инал Џьопуа. Иара иаб Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Убри мацарагьы иуанаҳәоит иҷкәын арра мап ацәикраны дшыҟам. Арԥыс 22 шықәса дырҭоуп. Азиндырҩы изанааҭ ала сынтәа аҵара далгеит. Анаҩс иаразнак арра иԥхьеит. Иуалԥшьа анхиркәшалак ашьҭахь игәы иҭоуп ҩаԥхьа изанааҭ азхьаԥшра, уи ала аԥсҭазаара амҩа ду анылара. Сара схәыҷы аахыс сахәаԥшуан уи арра ҵакы иамоу, изаҭаху иара. Са сгәанала, ари атәылауаа зегьы ируалԥшьоуп. Аҿар зегьы ртәыла рыхьчароуп, рҭаацәа рыхьчароуп, рыԥсадгьыл рыхьчароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Курс молодого бойца ҳәа изырҳәо ҳахысуеит учебный центр аҿы, ҳҽазыҟаҳҵоит, ныҟәашьа, аҽыриашашьа, ахымҩаԥгашьа, зегь ҳдырҵоит, ишахәҭоу, арра ахгара шахәҭоу зегь ҳдырҵоит. Сзанааҭ ала аусура салагарц сгәы иҭоуп, арра салгар. Аԥсны атәылахьчара аминистрра есышықәса аррахь инарыԥхьоит Аԥсны иқәынхо 18 шықәса зхыҵыз аҿар. Иҟоуп ааԥынтәи адкылара, убасгьы ҭагалантәи. Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны, сынтәа, мшаԥымзазы, атәыла ахада арра амаҵзурахьи Аԥсны аҿар рнаԥхьаразы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Ааԥхьара мҩаԥыслоит рашәарамза 30-нӡа. Ари аамҭа иҭагӡаны Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу арҵаратә центр аҿы аибашьҩы қәыԥш икурс иахысуеит, уи иҭагӡаны шьаҿеиқәшәала аныҟәашьа ддырҵоит, абаҩрҵәыреи амцацәыхьчаратәи аҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит, убасгьы азеиԥштә арратә ԥҟарақәа ргьама ддыркуеит. Аҭоуба шьҭаҵара анрыдыркылалак ашьҭахь, аруаҩ истатус здызкылаз арԥарцәа дасу рырхәҭақәа рахь ихыршоит. Убри алагьы аруаҩ арра даднакылоит. Сара сықәлацәа рахь схы нарханы ирасҳәар сҭахуп, арра ахгара ари зегьы ируалԥшьоуп, рҭаацәа, рыԥсадгьыл, рыдгьыл рыхьчароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еилыскаауеит, аҭаацәа рзыҳәан есқьынгьы ҳхәыҷуп, аха ҳақәраихьеит, арра ахгара ҳааироуп зегьы. Иара убасгьы арраҿы ахықәкы нагӡара, агәеицамкра уланааӡоит. Сара ҩымчыбжь ҟаҵоит ара соуижьҭеи. Аҩызцәа сырҳаит, хар сымам. Хымш аароуп, нас иаразнак уашьцылоит аратәи аԥсҭазаара. Асааҭ 6 рзы ҳгылоит, асааҭ 10 рзы ҳашьҭалоит. Аҭаацәа рзы рыхшара шаҟа рхыҵлакгьы, дара рзы уи есымша дхәыҷуп ҳәа ишьоуп. Аха иааудгылоит аамҭа, ахаҵара амҩа иананылатәу. 18 шықәса анухыҵ нахыс уԥсадгьыл алахьынҵа знапы иану уара уоуп. Џьоукы рзы арҭ ажәақәа ҵак дук рымамзаргьы, аиҳараҩык аҿар арбџьармчқәа рҿы арра амаҵзура ахысра ҳаҭыр ду зқәу уалԥшьаны ирыԥхьаӡоит. Аҳаҭыр, апату, агәымшәара уҳәа арҭ ажәақәа ахаҵа изы еснагь зегь реиҳа иҭакԥхықәраны ишьан. Ари ахшыҩҵак дықәныҟәоит хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аруаҩ Инал Џьопуа. Мышқәак рышьҭахь иара аҭоуба идикылараны дыҟоуп. Арра ахаҭара ашьақәгылараҿы ахәҭа хада ааннакылоит, хаҵак иаҳасабала, ԥхьаҟа напхгаҩык иаҳасабала. Арра амаҵзура иунаҭо рацәоуп, уеиҿнакаауеит, удоуҳатә хдырра арҭбаауеит, апатриотизм уланааӡоит. Зыԥсадгьыл згәы азыбылуа ижәлар рҿаԥхьа ианаамҭоу иуалԥшьа наигӡароуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.